Jing Slam Jong Sokar pan play but Pentri Kamno ya ke District Industry Center kebla deptere hakashnong sok paru West Castles kala pelong ya kinong yalam jong ke FKJGP Greater Nongknum Circle ba kinlet ban yakendu yo ba Garrett Ellison Dites IS Deputy Commissioner ke West Castles man panjing shai hakabede but ke Jing Mamla pan play ya ke te ke Jakatere kam uba Shanbor Rinsyang President ke FKJGP Greater Nongknum Circle habakran hakilar pathai kubor hadin bakila mi na kamera tri kam jong DC uloang banakal yang Deputy Commissioner ula kular ban syamkia ban kentu ya ke District Commerce Industries bahkan pen tri kam no kloy ya ke ke jaka jinghikai ya ki samla yang jongi kita alam juga sen FKJGP Greater Nongknum Circle mentakas ni diwan banyak dulu isi ban butin yang agak ada berkecing kerpat ini kesen berfabrik yang kita entrepreneurship kita po soparu. Di negara yang juga sih lakular pan sasim cai ni ka kam bat boun sa harus ka District Commerce and Industry Center Nostan. Bahkan deh ya kepada kam. Namar insya Allah di tray kalau ada nanti stem tray kecil. Beli ya kapat karena saat kuda kita. Di negara yang ini kapat. Lino ang kanila tat na ba ya pagpa yung mga time niyo sa tayo bakit na sa kakup nga kajinyo sip kami bangi ilu bagi tintok kalong mala te patre ni nan kita martial boy dele ni hadum tapan tempat sila rekam ka ni kajing rekam jong nga office kalong kabaron kam tanang taki pagpa jong athan kabaron citai ga jaka bagi pagpa jong district hiru para boy no tin sayo ji puntoy na tempat na office but siyan na yang jongi kaseng ni salit niya kanu ya manager ng District Commerce and Industry Center